Mung Myit Sinle ga Muse ginra Pangkham mare Tanlun Jasau seng makau KTV kaw June lai shata 24 ya jabawt daw hkying 3 jan aten daram hta Myu Pya Pyithu Sit hte Panse Pyithu Sit hpyen hpung ni shada gap gasat hkat ai lam nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Muse Myen Hpyen Gumshem Dap npu na Pyithu Sit hpyen hpung ni nga ai dap shara lakawng lapran bawm kabaw manghkang byin ai kaw nna shada gap gasat wa ai re hte, dap gap gasat hkat ai shara makau kaw Panse Pyithu Sit ni a hpaida wang mung nga ai re hpe na chye lu ai. Muse ginra kata hta ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen n-gun hta Pyithu Sit hpyen n-gun grau law nga ai re. Dai sha n-ga Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw sanat laknak ni hpe hkrum mara jai lang nna, lagu lagut damya manghkang ni hta mung gindun aja nga ai lam ni mung law nga ai re. Dai majaw, Muse Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, June lai shata 23 ya shani Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe bungli aten hta lai nna, laknak n lang na matu matsun amying jahkrat da ai hpe Muse ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Myen Hpyen Dap hku na gaw, dai ni jahkawt wa shiga gaw, ndai mu kata na Pyithu Sit shagu, shanhte na tawun hkying sha n rai yang kaga aten hta uniform n mai hpun ai, sanat ma n mai lang na hku ga shanhte hkram lajang da ai. Da sai ten hta mung e, ndai zawn e shanhte galaw ma ai. Lai wa sai June lai shata 21 ya shana hta mung, damya hpung langai kawn, mawdaw lagu hprawng mat ai hpe hkan ai asak 23 ning re ai Shadang Labya Munta Doi hpe gap sat ai wa gaw, Lunghtang Pyithu Sit hpung na magam gun re hpe chye lu ai. Dai amu manghkang hpe ya ten, ahpa atang hku n re ai sha, seng ang ai wuhpung wupawng ni kaw nna lit la nna, amu hparan sa wa na matu hkyen lajang nga ma ai re hte, si sum mat ai Labya Munta Doi a moi mang hpe, June lai shata 24 ya shani shi a buga Kuhkai dum nta kaw akyu hpyi nna makoi mayang sai lam hpe mung matut chye lu ai.